오늘의 영어 속담. Love, the itch, and a cough cannot be hid. 사랑, 가려움, 그리고 기침은 숨길 수 없다. 감정이나 본능적인 반응은 결국 드러나기 마련이다. Example usage. Everyone knows he's in love. Love, the itch, and a cough cannot be hid. 그가 사랑에 빠졌다는 걸 다 안다. 사랑, 가려움, 그리고 기침은 숨길 수 없다. Similar proverb. What's in the heart shows on the face. 마음속에 있는 건 얼굴에 나타난다.